He raruraru kua pupū ake i ngā whārua o Te Tai Tokerau. Ahakoa te tini o ngā roto me ngā awa o taua takiwā, ko te wai te pūtake o ngā raruraru i waenganui i te marae o Kauhanga me te kamupene e tuku wai ana ki ngā whare o taua takiwā. He ai ki te marae, kāore e tika ana tā taua umanga, tā taua kamupene tohatoha i te wai o te awa o Oruru. He kōrere kua maroke katoa. Kua roa tēnei marae e amuamu ana, e tangi ana kia whai wai rātou. How much water in our tank, son? Well, if you can drink dirt, Nicky, we'll be alright. Ko tā te marae, he whakaritenga i whakawhārikitia i waenganui i a Doubtless Bay Water, Keri Fresh me te marae kia whai wai rātou. Engari, auare ake. We had an agreement between Keri Fresh and Doubtless Bay Water Company and us. To find out that that agreement was null and void. Kāore tētahi nō Doubtless Bay Water i hiahia ki te kōrero ki a Te Karere i te rā nei, engari e ai ki tō rātou kaiwhakahaere matua a Jack Sutton, ka whakahokia te wai kia whakapāha atu te marae mō ngā kupu kaikiri i whiua ki a ia. Engari e ai ki te marae, ko Jack Sutton kē tērā e whiu ana i ngā kupu whakaparahako, whakaiti. I'll just give a line of what he said to us, Um, who the, who the hell do you effing people think you are? E tūmanako ana te marae, mā te kōrero kanohi ki te kanohi ka ea tēnei take. Heta Gardner, Te Karere.